Buili khani twi, oh, nai nai ta busuk sa. Lunggar ni twi nai nai nungnani ke obosta. Mono nung nai la. Wngkha Tiprasa rok nungmani twi. Obo wngkha Tiprasa rokni kua. Kua nugwi mankha na norok. Obo jephuru phano se kwlai thwi mano aro. Twi khoknani phaikha hinkhe. Twi to kuno nungnani subida ya twi. Aswk sitra. Obono nunglai tonglaijago. Obo wngkha chini Tiprasa rok. Nang joto naisuk ko. Video lok suko nang ba. Twi da kuphung ka. Miya se jari mani. Twi ni jada ko nung nai. Abo basi ma nung lai biya twi. Buini dunia busu ka mani. Nwng obo hai khe latha songwi da gati o thangwi ma tukuja. Busu haksa long na. Busu haksa long na. Busu da, busu haksa. Nwng tukuma jaga. Ang tukuma jaga ini. Latha songwi himo hai khe thangjak ta. Nwng mo khe da himwi tla, himwi thang. Mo hai khe him thangjak ta jra. Nana. Bwskango election tongo. Nwng vote rina da? Ang ma tukuya, ang ma riya. Ang tukuya sita mita bwrwi sita. Ang buphuru simi twi ma nungya no? O, wngkha mas, 2 mas. Twi ma nungya, ang ma tukuya. Ang vote riya. Tamungo twi ma nungya sano? Ha? Tamungo twi ma nungya? Twi kwrwi. Pukur twi ran thamaikha, kua twi ran thamaikha, twi kua khobo twi phaiya. Kebo twi rina rok phada phai? Phaiya, phaiya, phaiya. Twi rinani gari rok? Phaiya. Neta rok phada phai, neta rok? Phaiya, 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 nukya, nukya. Nukya. Norokni para amchai neta rok kwrwi diba? Kwrwi? Hingke nwng tak tam sana muchung? Ang da? Ang khai tabuk twi mana nango. Ang tukunani, twi nungnani, twi nungya to borok banchiya. Hingke ang abo ma san sao ta, ang ma sao aboni bagwi. Hingke twi ni bagwi to kok sanai phainai kwrwi, hingke vote riri, vote sanani phaikhe nwng tam sanai borokno? Ang abo ang sai manya. Ang vote bo riya. Vote riya? Hingke vote riya hingke bahai wngnai sa? Ha? Vote riya hingke bahai wngnai? Ang ma se ma tukuya hingke, twi bo ma nungya hingke, ang tahani vote ri tongo sa. Nong oro twi ni jwngjal hinmani abo busu twi kubui khe. Kubui kok no tai hi naidi kuan twi. Obo bai da chwng tukunani, obo da man nungnani. Kua twi phaiya, phaiya, twi kwrwi hinwi chwng supply bo twi phaiya, twi ma nungya wngwi buini kuani koi meter cha naidi, o lunga lagaiya chwng twi khogwi ma nungkha. O twi khogwi ma nungo hinwi hakchal thangmaniya hinwi kua khuma bo twi peda ma nungo hinkhe chwngno oro para o neta rok tongo, kaisa kuisu borok chwngno naikok ya, chwngno naikok ya o jaga ni neta rok chwngno naikok ya. Borokno sa kha, borok phai nai phiya chwngno. Chwng twi ma nungya, ma chaya naidi. Chwng twi bai se jib ble. Ha? Twi kwrwi khe chwng ba banchi no ba mai ma chaya phung tong thu. Twi chwng ma nungna nango, chwng ma tukuna nango. Hasuk ni leng lengsa phai khe chwng o twi sitra kisa kiya khai je sitwi, basak sitwi khe chwng tukuwi ma tongo. Ha? Abai khe da chwng ma tong sinai. Chwngno naikok diya da, neta rok nuk diya da, mokol nuk ya da borok chwngno. Chwng oso jotoi da chwngno ngo o khiklai tingkha, nisi o khiklai tingkha neta rok. Ha? Twi sitra borok ma nungkha hinkhe, borok omo hai twi sitra ma nungkha hinkhe borok bo twi wngkha mu. Ha? Bo twi khe ma tongkha mu borok. Borokno ang vote diya o, taklai vote diya. Vote dina phaikhe ani o twi no phurung rangnani ang phurung ya sa ang vote diya. Vote di di hin saka hinkhe ang twi phurung nani. Ang twi phurung ya khe ang bongno phiyok ya. Aphuru jodi vote swkang rikha ri ulo twi rwo nini. Oro dina hinkhe ang diya. Twi si saka ang ma nungna nang ble. Twi nungya khe ang banchi ya. Twi nungkhai se ang banchi khai se ang vote dina ble. Twi usu sitra no nungoi ang tom khai tongna naila. Omo no songnani, obo nungnani. Twi nung, omo nungnani twi da, twi da, obo nungnani twi da. Joto no nuk tongbai parani borok bo omo nungnani twi da. Chwng busu hakchani twi nai nung sinai, nung mani ya kosto khai lengma lengsa. Chwng haba kai phai bo serigo tukunani hinkhe twi kwrwi. Oyang ni twi nai phaiwi taisa tukui phai bo tei ha o hai tei ha tukuna muchungo chwng. Hinkhe o twi sitra no chwng haba kai phai khe sanja jora bo ma khokse ma nungnai. Leng ble chwng bo hakchal thang twi khong ma ya ble chwng bo porishrom wngo. Aswk lengma lengsa kam khaiwi phaiwi obo hai khe twi no nung ma nungna hinkhe chwng dukhu nangwi chwng ta khai vote di riya. Koi din ni, koi din aro ni twi nunglai tongkha norok? Oro ni twi khe nungkha 2 mas wngkha oro ni twi. 2 mas wngkha hakchani twi nungma khai bahut barukjak hangrai ni sakang simi hakchani twi nungjak. Juno ang twi naina thangkhai bui joto nugo osu hakchani da twi naphai. Ang ma naphai khe chwng. O neta hinjaknai rok tamo nukya tongo sa nok si tongo. Borok si kunu si saya. Twi ni bebosta bo khai diya. Twi gari bai diphinai bo saya chwngno. Hinkhe chwng lengma lengsa to ma nungjaknai bwla. Chwng ma nungnai o twi no. Ani kok orom paikha. Ni program bogoi o Serema office o thangkha, bisingno tangoi, supply ni bagoi, ang kunu twi ni tabuk mekhu. Ang saro abo o jaga ni officer sal hoka, o sal sal hoka, ang riphaiyanu. Riphaiyanu himani tabuk riphaiyakhu ko. Ani gari twi ni office o thangkha. Twi ni office o thangkha. Twi ni office o Serema o thangoi ekoi bono tangkha bisingno, bisingno tangkhagoi. Tao phai himo tao phai ku. Tao bro bokok lai tam khai bo tao twi ang twi program ya. Ang tao Bisanando khai sabo. Bisanando, o Bisanando. Twi sabai samnai Bisanando. Bo tang hangka. Bo kuno neta da? Bo neta ya. Neta ya himo bo kuno himni kaka hinai ang. Thanga khai, tha khai ang thanga ta. Office sino. Office sino, nao sini ya bele. Khai thangwa ya koi phaikya, tao kuno twi program twi. Thangai no, tao khai no. Tam tam khai tam tam sok saimiya, khari khe tam hoi motor phan kwrwi, nanan kwrwi, mang sawi koi tabuk twi miya, twi man, man miya masiya tai tabuk kua kuka nana kuka, cherok abono program riwi, tabuk oboni hinoi, tabuk kam khai. No, oro ni neta abo nukjak. O chino neta rok, nukjak tong miya to, sabo siya, kuthok miya. Neta khai tongna, tong mo tam sa sa. Saham bo kuno, kusu si gadi ya hingka. Bo gachi diya, kuto bo ya hingka. MLA rok khai, MLA rok khai oro. Oro MLA rok kuno, kuno, bo ang sab sai miya, nukjiya, phada phai, phi to. No, oro MLA sabo. Chini oro MLA sab sidu. Ha? Mohesh Kanti. Bo phaimani nukya bele. Kuto phano phaiya, kuto twi program koi, kuto koi gari bo phaiya, ghura bo phaiya, kuto biya, lila. Twi manuya, hor manuya, ma tuya. O ang mai buchuma khai tongo, abo ma tuya, ano pok twi lan kya. Ang pama twi te, te, kuno one khiye. Abo tugui tongo, abo harpek peta tugui tong maya, mai buchuma khai tongo abo, abo lila. Hingke nokni o khorang no tabuk sabo khwnanai? O khorang no sabo khwnanai sa. Chwng sorkar no, sorkar no bo chwng program ma khe te. Sorkar no saklai o, chwngno twi kaham twi kaham ma nungna bagwi. Nong kamini bumung tamo? Chini Dokhin Panbua. O, acha. Nini mung khai? Debchon Debbarma. Acha. Norok tini chwngno media rokno tamo ringna nangkha kisa se. Ang nong Dongol TV no belai belai hambai twi phaimani jotoi. Ani para o twi ni jwngjal, twi tukunani kwrwi kha, twi nungnani kwrwi. Chwng jotono no habai kha. Para posi tabuk borokno bo member pember tongno saka chwng. Jotono saiga twi ni chini problem ang ma tukaya ma chuya pura bosor kaisa wngna nai tongkha, supply bo hamya, twi chini kua naidi, tukumani naidi, kua se twi kwrwi kha chini oro, ma tukaya ma nungya chwng jotono, jotono chwng twi ni problem wngjak. Hingke o khorang sabo khwnanai nongni o khorang no? Abo sorkar, abo chwng sorkar no sao, jotono sao, member chini neta peta rok no, chini MLA semela rok no chwng sai khna do. Oro MLA sabo? Chini MLA wngkha Manoj Kanti, tabuk se twi. Chwng bono sai khna do, chwng bono wngo, jotono sai khna do. Twi ni bagwi chwng tabuk aswk jwngjal wngjak chwng. Chini para o chini omsuk khe twi ni biya chwng. Twi ma nung diya, ma tuku diya, aswk chwng kosto manjak chwng tabuk se twi. Busu jani haksaro thangwi nok twi mana? Chwng komse kom tabuk 10 kilometer rok wngtwi rok, 5 kilometer obo hai rok kaisa khe nok kua o chwng twi thangwi ma khe 2-3 kilometer wngo, obo hai rok obo hai khe twi ni bagwi chwng aswk chwng twi tabuk mano tabuk phano chwng. Hingke norok twi rok manya hingke bwskang to election phaiya da ba Lok Sabha, hingke norok a election no twi tamo uansuknai tongkha ba? Chwng twi ma hakha ba chwng chini para posi chwng vote dinai, twi maya khai chwng twi vote diya. Hingke chwng joto salaijak. Nwng para basi o busu rok family rok no? Joto family 50 poribar rok kajak motamoti. Voter rok busu no? Voter 200, 200 obo. Hingke nwng kamini bumung khe? Chini South Panbua, ward khe 5 number, Dolai Hangko bisingo, block Selma. Nongni sinimung, nong bumung? Ani bumung khe Sopon Debbarma.